Ende sian si Daud, uju nalalai ni bana di Paula, di jolo ni raja Abimelek, napala hohon ibana, kami muli ibana. Puji oku ma Adonai, sifat-sifat niari, saya tong ma puji-pujian na di bagasan pamangaku. Adonai do di pertanggulhon rohaku, begioni akan adangol mai, jadi las marohana sida. Dongani hamu maau pasangapon Adonai, rap mahita patipulhon koarnai. Hululuidu Adonai, jadi diadu siau, jala dipaluau siat akah agogotaku sudena. Sai manatap-natap nasida tu ibana, jadi si harma panai nasida, jala nasotupa tarida bohi nasidai. Jojo do nadangolon, gabi tangion Adonai, jala dipalua do ibadah siat hagogotan nasudena. Maksaro do suruani Adonai humalia akana makabiar ibana, jala dipalua ibana, jala dipalua nasida. Dai jala ida hamu dengan bahasa ni Adonai, maktua mabawa na makaposan tu ibana. Habiari ma Adonai, hamu aliakana badiana. Aidang hurangan akan na makabiari ibana. Atura paron, jala halion noddo aka anak ni singa, alai dan hurangan dinasa na dengan akan na makaluli Adonai. Ko mahamu aliaka anaha manangihon hatakon, asa wajakon tuamu pakture ni biar mida Adonai. Ise do bawa na makalomon hangoluanon, maka haulongi ari-ari magdida na dengan. Sei jaga madila magadopon hajahaton, jala bibirmu magadopon pakuling si paoto-oto. Sumuru maho sian hajahaton, jala ulaon na dengan, dului hasonangan, jala pare mai. Sei manatap do mata ni Adonai tu aka partigor, jala pinggol na tu angguk dasida. Matua alo ni aka si baina jat do bohi ni Adonai, asa disiapon sian tanoon bagita nasidai. Manganggu hido aka partigor, gabe ditanggion Adonai do, jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sudena. Donok do Adonai di aka na bojok maroha, jala ditupai do aka na pogos tondi. Lan pe parniarapan ni partigor, alai dipalu Adonai do ibana sian sudenai. Ibana mangaramoti holi-holi na sudena, dan maponggol nanggo sada. Sai hamate honoton ni pagjahat do hajahaton, jala sai magutang do sogot akan na makosong paktigor. Ditubus Adonai do hosa ni akan na posona, jala dang magutang sogot sudena makaposan tu ibana.